Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM Amalawi nonse amene mukhala mu mzinda wa Lilongwe maka aja mavenda. Lero ndi tsiku limene munakhala pansi ndikukonza chikonzero chonoti mufuna mutenge ma demonstration. So Limpopo FM ikufuna ipereke support kwa mavenda onse a mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo tufuna uthokoza machairman komanso ma organizing committee onse amene apanga ma demonstration amenewa. Tiyeni tupangeni encourage kunena kuti ma demonstration asalephereke, ndipo pasapezekenso mmodzi wa inu kuyitanidwa ndikuti akalandireso ndalama. Zimenezi ndi zimene zikubwezeresa zinthu mdziko mwathu. Pamene anthu takhala pansi kuti tipange zinthu zathu, tikangoyitanidwa ndi akuboma ndi ukatenga ndalama, tikumakhala pansi tikuyiwala zonena kuti olira ndambiri anthu amene akumachita benefit pa chinthu chimene chocho akukhala ochepa. Ndiye chigawo chakumamawa kuno muli ndine Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Choyamba tinene kuti tithokoze MK and CN Transporters amene analawirira kuti pasa program imene chigawo chakumamawa kuno kuti tithandizane nawo mavenda. MK and CN Transporters ndi matransporter amene amanyamulira anthu katundu amene akupezekera kuja ku Cape Town, ndipo akufuna kudziwisa Amalawi onse amene muli ku Cape Town mukukumbukira December ija anthu amenewa anakunyamulirani katundu wanu kukakusirani ku nyumba. Ndi akufuna kudziwiseni kunena kuti iwotu anafika ngati ndikotheka akufuna kumapeto kwa mwezi umene tikuyamba wa Machi akhale akunyamuka kubwereranso ku Malawi. Choncho MK and CN Transporters amenewa afika tikuti amakhalira kuja ku Cape Town. Mukhoza kuwapeza pa manambala awa 0698806464 0698806464 namba yawo ya ku South Africa. Nkuteka pali anthu ena ali ku Malawi koma akufuna kuti anyamuliridweso katundu ku South Africa. Mukhoza kuwayimbira pa nambala yawonso ya ku Malawi 0manayina awiri 6387 001. Mwinanso ndikuteka alipo anthu ena amene akufuna kunena kuti mukapita ku muziko mukatinyamulire sakuti mutibweresere. Manambala awo ndikuti ya ku South Africa ndi 0698806464 ndipo nambala ya ku Malawi 0996387 Tiyeni taimbire MK and CN Transporters anyamata amene ali osakhumudwisa, amene amanyamula katundu kuchoka kuno ku South Africa kupita naye ku Malawi, komanso kunyamula katundu kuchoka naye ku Malawi kubwera naye kuno ku South Africa. Ngatiso mukufuna kuti muli ndi katundu wanu ali mwina kumaiko ena koma mukufuna achoke kumeneko apite ku Malawi, tangu ayimbirani kuti mukambirane muone kuti apanga bwanji, ndipo sasa kukhumudwisani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi chigawo chakumamawa kuno mavenda akupita pa ground chifukwa cha kusakondwa ndi kukwera kwa zinthu, kukwera kwa mitengo ya zinthu.
anthu akapita pa ground kuti akagule akakagula kuti agulise anthu ndiye iwowo okagula ndi kugulisa anthuwo ayamba kuamvera chisoni anthu amene amagula katundu monyosolanyosola kunena kuti kodi katundu uyu mukatigulisa chonchi tikamugulisa ndalama zingati. Mavenda aku Lilongwe ndikuthokozeni. Ama business ena tonse tikanakhalanso ndi nzeru ngati zimene zizi dziko la Malawi ndi bwezi litatukuka. Mavenda aona kunena kuti kodi ndikakamugula paketi ya shugayi ndikakayigula 12,000 kodi wokamugulisayo ndikamugulisa ndalama zingati, kodi wokamugulisayo akugwira ntchito, wokamugulisayo kodi akupanga chani mpaka zonoti akapeze ndalama yokagulira shuga 12,000. Mavenda aku Lilongwe ndofuna ndikuthokoze ndikuyamikireni. Tiyeni tonse tichite support mavenda aku Lilongwe. Ine ndikanakhala ngati ndili ndi chipani changa ndikanatha kugula madzi kwagulira mavenda aku Lilongwe kuti pamene akuyenda azimwa. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni nonse amene mmagulisa mu msika wa Lilongwe, nonse amene mmayala malonda osiyanasiyana, musabwerere mbuyo munthu wina asakukhumudwiseni. Tiyeni mupange ndi ufulu wanu. Winanso asakuwuzeni kunena kuti iye isanalembe kalata. Munthu wokwiya samakhala ndi nthawi yomalemba kalata kuti mawa tipita pa msewu. Mavenda anayesesa kupeza maofesi osiyanasiyana ndi kukambirana nawo. Palibe munthu wina aliyense amene wabweresa yankho. Ndi chifukwa chake anthuwa aganiza zopanga ma demonstration. Pali maumboni onena kuti anapita maofesi osiyanasiyana ndi kukadandaula, koma palibe china chilichonse chimene chachitika. So last solution ndi imene ayipanga ndi kuyiganiza kuti tikuyenera kati ayendere tu asosteni Gwengwewa atiuze kwenikweni kuti kodi ife mavenda tinalakwira chani. Amalawi ndimayankhula ndi mmodzi wa mavenda amene akupangisa nawo ma demonstration iwo. Ndiye ndimamfunsa kunena kuti chapangisa kuti mupange ma demonstration ndi chani. Akundiuza zonoti Comrade Ntanyiwa, just imagine munthawi imene Peter Mutharika amalamulira dziko, belo la zovala timaligula 35,000. Belo la zovala timaligula 35,000. Limene lili ndi limene tikulitenga kuti sikuti ndila quality bwinobwino, koma at least tikatsegula anthu akabwera kusagula amapezamo kanthu kamene konoti akhoza kuvala mawa kupita ku chalichi kandi ku mzikiti kaya olo kupita kwa nzawo. Koma belo imene yoyo munthawi ya Peter Mutharika timayigula 35,000. Can you believe panopa munthawi inoyo ya Chakwera belo ya 35,000 tikuigula 350,000 450,000. Amalawi tatiyeni tingoganiza belo ya 35,000 kuchoka pa 35,000 ndikufika pa 350 400,000. Ndiye akuti belo imene imaoneka kuti iyi ndi ya quality timagula munthawi ya Peter 50,000 kwacha. Comrade Ntanyiwa, as we are talking right now, belo ya zovala imene timagula 50,000 tikuigula 1 million. Kodi ndalama yake imene ikatuluse 1 million ndi iti anthu asiya kugula. Lero ma Chinese amene akugulisa mabelo aja afika po achita challenge mavenda kunena kuti olo inuyo musanagule azanu aku Tanzania, azanu aku Zambia agula, chifukwa akamagula amabwera ndi ma US dollars. Is it true dziko lathu wina azikatinjoera? Nkhuku zenizenizi dzulo anthu alephera kugula nkhuku kututu.
nkhuku imodzi 13,000 kwacha. Anthu alephera kunena kuti kodi tikayigula nkhukuyi pa 13,000 tikayigulisa ndalama zingati? Tenti amvese mavenda akuganiziraso anthu. Ndetiye ntonse chigawo cha kumama kuno tikasonkhane malo amene tinauzana zulo, masulo kuti tikakumane. Ine Comrade Mtanyiwa ndikakhala ndili kumeneko, ndipo Amalawi ndikupasirani china chilichonse chimene chizichitika kuma demonstration kumeneko. Ndikufunanso Amalawi amene muli m'madera ena, mavenda amenenso muli m'madera ena, muone kuti kodi mavenda asanu akuchita bwanji kuti mwina mawa ndi nkuja kwanukonso kuchitike ma demonstration. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi, you can't believe kunena kuti kasona kamanami kasona kamene kaja katana mizidwa kaja. Munthu amene wapangisa kunena kuti sona imene jayo ifike ponama ndi Richard Chimwendo Panda. Reason Richard Chimwendo Panda ndi amene anatenga ma contract kapena atenga ma contract onse omanga nyumba za polisi, omanga nyumba za prison, omanga nyumba ku ame. Richard Chimwendo Panda. Now Richard Chimwendo Panda ndi munthu amene wasokoneza chuma, wasokoneza ndalama zomangira nyumba. As I'm talking right now, Richard Chimwendo Panda, in his account he got 800 billion. Amalawi pamene akufutika munthu mmodzi ali ndi chuma chimene musaka folo amaenda tu masilipasi kukwera njinga zakapalasa. Lero munthu amene uja ali ndi 800 billion ku account kwake, oti nyumba zisanathe zija. Ndi chifukwa chonena kuti ndalama zonse angozitenga ndi kungozika m'matumba mwawo. Anapasidwa contract kuti azikapereka simenti, malata, misomali, koma zonsezo palibe ndi chimodzi chomwe. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Anthu amene anampusisa president ndi kumalemba sona ya boza anali Chese Kabwira, Richard Chimwendo Panda, Michael Zamba, Samu Kawale, Khumbize Kandodo, Kenneth Karingoma, Inspector General wa Malawi Police. Ndi amene anampusisa president wa dziko la Malawi kuti alembe sona ya boza. Amalawi ndimakuwuzani kunena kuti Agotani Hala analiphira kumanga nyumba mu zaka 4, koma akwanisa kumanga nyumba
imene mtengo wake 4.5 billion. As we are talking, my Kotani Hala ali ndi matanka onyamula mafuta 17, ndipo ku akaunti kwawo kuli 20 billion. Ndrama zimenezi zikuchoka kuti anthu akumzuzu akuvutika, anthu amuchiputula akuzuzika, koma munthu wina akukapezeka ndi ndrama zochuluka chonchi. Amalawi nkumanena kuti boma ndi lomweli. Boma lake liti limene lili lomweli? Kumamawa Amalawi, this is Comrade Ntanyiwa. Ngani ndionena kuti mavenda amu mzinda wa Lilongwe lero akupangisa ma demonstration. Let's support them. Akuti pasapezeke tuwina wozegula shopu mu mzinda wa Lilongwe, pasapezeke munthu wokatsegula kumsika. Aliyense amene atateroyo aona mbonaona. Lenda ndilengeze pano kunena kuti palibe amene akuyenda ndi malonda. Lero ndi tsiku lonse, tsiku la lero lonse ndamavenda amu mzinda wa Lilongwe. Tiyeni tikasonkhane kuti tinyamuke. Ine kamati 7 o'clock ndikhala nditafika pamalopo kuti ndawuze anthu kuti pano kuyenda kwathu tiyamba chonchi, tikatiyenda chonchi, tizungulira chonchi, tikafikaso madera awa. Sitikufuna tuone miyala, tikuyenda mwamtendere. Sitikufuna kuona kuchiopsezo, tikuyenda mwamtendere. Titalengeza ma demonstration amenewa apolisi tu anabwera, koma tauza kunena kuti ife sitikukangana ndi munthu, mutisiye ndi ufulu wathu. This is Comrade Ntanyiwa. Abana ndondo sayiwala unayo samsanu nabata matemo shawanyila nzawira nuso Yodi mujote mbomamo nambaga matemo wamwewa Musawa benze na Malawi alini ufulu Ili ni jengezo chabe Ungamwege zanzo kusoyo kaswa moti Tini mana wamini Kugamba noma nisale Kavena bonika jindo Wali mkuboye fuye mkagiri mulusi Nisame Suleiman Wafali wala miso Malawi Hatu nyawa agapedwa Imene yungi mkondo Saerekese Mungatera kwa megoye Amalawi ni kulia Kumadira Kati mandi wenambi Chonde Musali penelena Odisita mutawi Mukasarenga bomba Malawi ya sabomba
tikateronso tikumaneso mchigoshina nditamange ndikazitire mazi ndicholinga chonoti naneso ndikakhale nawo pa mademonstration amenewa, mademonstration amene akhale ovuta kwambiri, akuoneka ngati ndiwophepera koma mavenda atu akonzeka. Tiziyenda ndi mitengo, masamba a mitengo pamene tikupita ku city center kukakumana ndi Sosten Gwengwe. Ndondera nawe Mr. Sosten Gwengwe, we are coming there. You need to tell us chimene talakwa ifeyo mavenda ndi chani chimene talakwa mavenda ifeyo.